Le chevalier à l'armure rouillée, chapitre 7, le pic de la vérité. Un pied après l'autre, une main après l'autre, le chevalier escaladait les doigts écorchés à force de s'agripper sur des rochers coupants. Tout près du sommet, il buta sur un immense bloc de pierre qui lui barrait le chemin et qui portait, il n'en fut guère surpris, une inscription gravée. Dans cet univers, je ne suis propriétaire de rien, je ne possède pas la moindre chose, car je ne peux pas connaître l'inconnu si je m'accroche au connu. Le chevalier était trop épuisé pour franchir ce dernier obstacle. Il lui semblait impossible de déchiffrer l'inscription tout en continuant son escalade, mais il savait qu'il lui fallait essayer. Écureuil et Rebecca furent tentés de lui offrir leur sympathie, mais s'en retinrent aussitôt, sachant que la sympathie peut affaiblir un être humain. Le chevalier prit une profonde inspiration, ce qui parfois lui éclaircit les idées, puis lut la dernière partie de l'inscription à voix haute. Car je ne peux pas connaître l'inconnu si je m'accroche au connu. Le chevalier réfléchit à certains de ces connus auxquels il s'était accroché toute sa vie. Il y avait son identité, ce qu'il pensait être et ce qu'il pensait ne pas être. Il y avait ses croyances, les choses qu'il croyait vraies et celles qu'il croyait fausses. Et il y avait ses jugements, les choses qu'il tenait pour bonnes et celles qu'il tenait pour mauvaises. Il regarda le rocher et une horrible pensée lui vint à l'esprit. Le rocher qu'il escaladait pour sauver sa chère vie appartenait lui aussi au connu. L'inscription signifiait-elle qu'il devait tout lâcher et se laisser tomber dans les abysses de l'inconnu ? Tu as bien compris, chevalier, dit Sam, tu dois tout lâcher. Que cherches-tu à faire, à nous tuer tous les deux ? Hurla le chevalier. En réalité, nous sommes déjà en train de mourir, dit Sam. Regarde-toi, tu es si maigre qu'on pourrait te glisser sous une porte et tu es rempli de tension et de peur. J'ai un peu moins peur que d'habitude, objecta le chevalier. Dans ce cas, lâche tout et aie confiance, dit Sam. Confiance en qui ? Rétorqua le chevalier vivement. Il ne voulait plus de la philosophie de Sam. Pas de qui, répondit Sam. Ce n'est pas un qui, mais un quoi. Un quoi ? demanda le chevalier. Oui, dit Sam. Un quoi ? La vie, l'énergie, l'univers, Dieu, suivant le nom que tu lui donnes. Le chevalier jeta un coup d'œil par-dessus son épaule pour regarder l'abîme insondable qu'il dominait. « Abandonne-toi, murmura Sam d'un ton pressant. Le chevalier semblait ne plus avoir le choix. Il perdait ses forces à chaque instant, et là où il s'agrippait au rocher, le sang suintait maintenant du bout de ses doigts. Se croyant près de mourir, il s'abandonna et plongea dans la profondeur infinie de ses souvenirs. Il se souvint de tous les reproches adressés à sa mère, à son père, à ses professeurs, à sa femme, à son fils, à ses amis et à tous les autres. Au fur et à mesure qu'il plongeait dans le vide, il abandonnait tous les jugements qu'il avait contre lui-même. Il tombait de plus en plus vite. Comme son esprit descendait dans son cœur, il fut pris de vertige. Puis, pour la première fois, il vit clairement sans la juger, ni l'excuser, l'existence qu'il avait menée. Il accepta alors l'entière responsabilité de sa vie, de l'influence que les autres avaient eue sur lui, des événements qui avaient contribué à le former. À partir de ce moment, il cessa de condamner ses erreurs et ses malheurs en les attribuant à quelqu'un ou à quelque chose d'extérieur à lui. La prise de conscience qu'il était la cause et non l'effet lui donna une sensation de puissance. Désormais, il était délivré de la peur. Un sentiment inhabituel de calme s'empara de lui et une chose étrange se produisit. Il se mit à tomber vers le haut. Oui, bien que la chose parût impossible, il tombait vers le haut. Il sortait de l'abîme. En même temps, il se sentait toujours lié à ce qui était au plus profond de lui, au centre même de la terre. Il continuait à tomber de plus en plus haut, conscient d'être relié à la fois au ciel et à la terre. Tout à coup, il cessa de tomber et se retrouva debout au sommet de la montagne. Il avait compris dans sa totalité l'inscription sur le rocher. Il avait abandonné tout ce qu'il redoutait, tout ce qu'il avait su et ce qu'il avait possédé. Sa volonté d'embrasser l'inconnu l'avait libéré. Maintenant, l'univers était à lui, pour qu'il le connaisse et l'apprécie. Debout au sommet de la montagne, il respira profondément. Un sentiment de bien-être l'envahit, l'enchantement de voir, d'entendre et de sentir l'univers qui l'entourait lui donna le vertige. Avant, la peur de l'inconnu émoussait ses sens
Mais maintenant, il ressentait la moindre chose avec une clarté à couper le souffle. La chaleur du soleil de l'après-midi, le bruissement du doux air de la montagne, la beauté des formes et des couleurs de la nature dans un paysage s'étendant à perte de vue, le remplissait d'un bonheur indicible. Son cœur débordait d'amour, pour lui, pour Juliette et Christophe, pour Merlin, pour Écureuil et Rebecca, et pour ce merveilleux univers tout entier. Écureuil et Rebecca virent le chevalier tomber à genoux, pleurant de gratitude. « J'ai failli mourir des larmes que je n'avais pas versées, pensa-t-il. Les larmes coulaient le long de ses joues, à travers sa barbe et jusque sur sa cuirasse. Comme elles venaient de son cœur, elles étaient extraordinairement chaudes, et elles firent rapidement fondre le reste de son armure. Le chevalier pleurait de joie. Plus jamais il ne revêtirait son armure pour galoper dans toutes les directions. Plus jamais les gens, en voyant le reflet brillant de l'acier, ne penseraient que le soleil se levait au nord ou se couchait à l'est. Il sourit à travers ses larmes, sans s'apercevoir qu'une lumière rayonnante, nouvelle, émanait de lui. Une lumière beaucoup plus belle que son armure, dans son plus bel éclat, scintillante comme un ruisseau, brillante comme la lune, étincelante comme le soleil. Car le chevalier était le ruisseau, il était la lune, il était le soleil. Il pouvait être toutes ces choses en même temps, et plus encore, car il ne faisait qu'un avec l'univers. Il était amour. Joyeux Noël, maman.